Kura ikinya. Antu betu kwina mwanya jwa atongeria. Nontu kwi bo bakuromba kura, bakenda tu kurita ngavana Kiraitu Murungi. Teka kwou bakwenda kubuthiria ni utongeria aki bakwenda. Nontu itwiji antu baria, teka bakwenda maendeleo mono, igiti bakwenda. Utongeria umwea ukomba maendeleo bwa i Kiraitu Murungi. Na tukiira antu betu Kawira Mwangaza, akeo barongoia, nontu wa Kawira akeete mwekuru wa Cosant, aeta kuthunguthaila antu market, ri bauthuranite, atiumirire wita ete inya antu 100, abakundi inya rui rwa kunywa bakeana. Na twere ekuru bakarongwa akua, i mwekuru u buru nontu bwa mbere utongeria bwa ki questionable. Nkwenda ubwira Amiru, babu thaa ii buri antu babaume, ibubati kuthura thaa ii bukiathurana muntu ubucethera akiri na muntu wirendi kauma kauma kubutethia. Na muntu ukwenda ubutethia atitherwa ena some side shows. Nontu ibukwona ki Kiraitu we wite ruria nthi nya kuma campaign na ciathirirwe, utona e pretend. Ethacia untu bura akubelieve nabuo. Lakini baba bangi nabo bukiakulwelia i pretenders. Ti bura bakubelieve nabuo. Nkiripotera Weru TV kuuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi. Arimi kuuma mwankene jwa Isiolo na Meru, mono mono ba rutere rwa Igembe North, ni bakulalamika ni nkamira no, na aria bakwa nkamira no ciitite a mbere ubachumbura miundene yo untu bura bubekirwa ugwatine kuri o ketha nombi. Ni barombete atongeria ba ukaria beete na mbere ubengira ndithia ikende inya bo bomba uketha nombi. Mwandiki wetu wa ndeto Nicholas Chabari nacio na njira inkinyaniru. Nkamira ni ikuria miunda, itului, tutethieni nkamira iria ikuthiria miunda. Nontu nkamira ikia kuthiria miunda kinya tukarima, kau kaura ni utheri. Ikio kiriro kina arimi ba kuuma ntere mwanya mwanya iria cii mwankani wa kaunti Isiolo na kaunti ya Meru, mono ntere cia Igembe North, bakiuria athirikari nithi na mbere na kubaraithiria kinyamara kia barumiritwe ikio o gia nkamira, untu baithiritwe baina igita riraja, kinya wethirwa mbura ni kuura, ibarithirwa bakirima, nkamira nacio ikaringirua minda. Jari, Kiraitu.